Buena familia Neucolito, pasando por aquí. Que ustedes ven esta, que ustedes están pensando, esta cajita que están viendo aquí. Esto es un tratamiento, una máquina de ozono, un tratamiento. Mira, que mata el mal olor, bacterias, los hongos. Y ese mal olor que ustedes dicen, diablo, que no se le quita. Nosotros lo hacemos con esta maquinita. Tú quieres un trabajo de calidad, comunícate con nosotros 939-405-0791. Cada detalle cuenta con nosotros. Si no están los detalles, no estás en nada. Mira, esto es bueno para la salud y todo. Y también para las casas, oficinas. ¿Quieres un tratamiento de esto? Comunícate con nosotros y coordinen su cita. ¡Zumba!